Saluhut parhaladoha KBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang di bagas tabe marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhadonami. Huriani tuhata nahina holongan, marsadani roha mahita musesa darion, lau mamuji tuhata di Minggu pa 22 undung Trinitatis, atong sian nasa roha do tapor seaon, tapa sangat matuhani, tapuji ma ibana marhite ende pujian, songon topik ni mingguta sadarion, na Roma arini Tuhani. Tapuji matuata marhite buku ende nomor 570 ayat 1 ayat 3. Puji Yesus si palua.
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus, ianggo poda na diau dang au na punasa, poda ni namar suru au doi, molo adong manang ise nama bahen lomo ni rohani amai, boto on ido taringot tu podai, manang nasian debatai, manang nahu hataonisian roha-rohaku sadiri, songon na didok nin surati, akka batang aek na mangulu do mabaor sian pamatang ni na porsea diau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala pardinggan basa, rodi saleling nileleng na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasai laon saat rodi sadarion, hupuji hami maho, ala nong sahat tu hami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami, mauliate hudok kami tuho, ala dibasau dame doot hasonangan di leon ho hatam na bedei, saya si maroham, urupi mahami mangulahon nanidokmu, asahot rohanami, jala tarpareho kami parange nabadia, saya jari, jala pai baru marohanami, asalam yas hami rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuata set bukede nomor 240 ayat sada do tab ayat 4 saliling ho di tanoon. Kamu mapatik ni debata di minggu tasadarion ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo audo jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahanommu debatam. Patik paduahon dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang dohok na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang go tunggabi si sobaon manang si uluhon. Patik patuluhon dang jadi dohonon gowarni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na do sogut akkana marsineang di gowarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadihon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa si ulaumu alai yang go ari papituhoni ari pariadianan ni jahuba di batam doi dang jadi ho mangula yang go dinasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak penamange bati hutam ai dina onom ari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahenna di pasu-pasu di bata ari paradannai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapo mudo natorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unak ko mamunuh. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiyahon
Una ko olo makatidakon hata na sotutu marala hondongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado pandok ni debata taringot tu patik nasapului. Odo. Audo jahuba debatam ninna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Saya luluhonokku do dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alai asido rohakku diakan nama ribu-ribu. Akan namar holong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Ido saatna. Atong rak mangidugugu mahita laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tapuji matuata sen buku ede nomor 177 ayat sada taba ayat opat dada tarhatahun. Tatopo ti madusata tu adopan di debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo na suhatu dosan pardinggan basa doho. Jala ro di saliling nilileng na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa maradopok ko. Jala jot do husungguli hami rimasmu marhitis yan pangalason nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hata baga-baga taringot tu hasani dosa. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola huap upasisi aka pangalosem songon obun, jala songon obun na manorop aka dosam, say mulak mahotu au, ayaw do si paluaho, hasangapon mari debata na dikijang. Amin. Tapuji matuata set buku di nomor 414 ayat sada. Ingot natual. Epistel di minggu tasadarion imana tarsurat sian Lukas pitu 20 sada pamuka sian ayat pitu 1 ayat 10 sia lasta jahama marsikat soring. Jadi di suku nasida ma ibana nin nama adigam mamasai guru jala dia mata dana pabualaho songgop mai alai nin ibana ma jaga mahamu aisotum lilu hamu Ailando naroso got manuluk guarho akanamado ahudo nungada putikinai unang ma ington hamu nasida. Alai molo dibege hamu barita ni akka hamu suon dohot haguturon unang mahamu tarsonggot aidang tarbahen sosonggo piju molo alai dang dope manigor dapot ajal nei. Laos didok ma tu nasida nahehe do sogot bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon. Masa malalo akana bulun akasahit bala marluat-luat nang haleaon tarida ma akka panonggoti rodi tadda nabalga sian langit. Alai tagan semasa dope akai takukon jala lealean nasida do hamu pasaton na do hamu tu akka perguruan dohot hurungan gabe toginon nama hamu tujuluni raja dohot panguhum humokop guru warho. Laosima gabe dalan muna maka tidak konau. On ma pakai hakru hamu nasopola sereon muna hian sitaria sonom muna disi. Ayaw mangalehot tu hamu suara dohot habisuhon naso bolas aloon nang alusan ni akka musuh muna. Alai nang naturas muna haha anggi sisolhot rodi ale-ale muna do pasaton hamu jala pemationna deba sian hamu. Hosomoni salhut jolma do hamu ala guarhu. Jala nasotupa mago sada obuk sian ulumuna. Marhite-hite benget ni roha do malua hosamuna ido yang gosahatna. Mertua do akan atumangihon hatani dibata jala naupepsa. Amin. Tapuji mah tuata marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta sejad buku ede nomor 425 ayat 1 dot ayat 4 dongan yau Tuhan. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon idongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au tatangihon matik ting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangi homma titing ni huriatta di bagasan minggon. Ima minggu 10 November 2022. Dapar jolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion di goari minggu pa 22 hon dung Trinitatis dohot topik na Roma arini Tuhani. Dapat duahon jadwal perhubas. Namar jamita di permingguatta arian ima inang padita Romauli siahan STH padita fungsional HKBP Tangerang Kota. Amang padita Haris TH Sitorus STH MM
marhobas di permingguan harian pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirara. Dapat tuluhon pilihan khusus. Di hari sadarion Minggu tanggal 10 November 2022 papungu pilihan khusus dohita tuha perluan Natal doh tau baru ni huriata. Tapat sahak mai marhite amplop khusus naung pinaradi ni huriata jala di pasahat tu bagas ni kotak pilihan paduah. Napau paton padidion nabadia khusus. Di hari Minggu sadarion di Parmangguo Botari di Patupa Huriata do padidion nabadia khusus tu sahala dak danak bawa. Na palimahon parbuai ni lomba paduan suara keroncong ulaun PPD Distrik 20 Sada Banten. Di hari Selasa tanggal 2 November 2022 nasalpu maringanan di HKBP Resort Serpong nunga di Patupa ulaun PPD Distrik 20 Sada Banten. HKBP Resort Bonang Indah Boy Maddohoti jala dapot juara harapan tulu di ulaun lomba paduan suara keroncong. Napau nopon ujung pertanyaan we. Di hari Rabu tanggal 16 November 2022 masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata do pertanyaan ujung tahun wik sinosohon ma tu sude ruas ni huriata asaro madohoti pertanyaan dohot sinosohon tu sude punguan kur kategorial dohot kor wik laho patu begehon ede puji-pujian di pertanyaan napa pituhon acara paborhaton dohok mangojakon Bibelfro. Di hari Minggu tanggal 20 November 2022 di permingguan harian pukul 10 WIB di Patupa Huriata do acara paborhaton dohot mangojakon Bibelfro HKBP Bonang Indah. Paborhaton Bibelfro Asni Samsia Sibarani dohot mangojakon Bibelfro Eva Susilawati Nenggolan Gabe Bibelfro HKBP Bonang Indah. Bibelfro Asni Samsia Sibarani diojakon Gabe Bibelfro di HKBP Tanjung Piayu Resort Piayu Distrik 20 Kepulauan Riau na di Patupa di hari Minggu tanggal 27 November 2022. Na pawaluhon pakobasion sekolah minggu. Marpardomuan tu peningkatan pakobasion permingguan sekolah minggu ni huriata jala mapersiapon ruasta nanaing makobasi di seksi sekolah minggu obar tu si tu ruas ni huriata naung makatidakon haporsiaon nagiot jala rade makobasi di permingguan sekolah minggu boy ma pasurato diri tu dewan koinonia seksi sekolah minggu manang tu situa wek tabi. Napasiahon kelas parguruma 2 pinabotohon tu sudir was ni huriata nunga dibuka musim pendaftaran parguruma 2 tahun ajaran 2022-2023 dohot persyaratan dana marumur minimal 16 tahun manang naung marsikola di kelas 2 SMA sederajat tuakan atoras ni ianak kon nanaing madoho di parsiajaran parguruma 2 asa pasurato diri ma tu situa we nabi napa sapuluhon pilihan bulanan sinosohon tu sudir was ni huriata asa rade pasahaton iuran bulanan tu huriata marhite situa we nabi manang langsung di pasahat tu sekretariat pasapulu sadahon. Jadwal perayaan Natal 2022 dohok tahun baru 2023. Jadwal perayaan Natal 2022 dohok tahun baru 2023 boy mata jahat di file nang pinasahat ni huriata marhite WA group. Napa 10 hon pilihan parhepengon
dohot torok ni ruas naro di permingguan nong salpu boy mata jaha di pail naung pinasahat ni huriata marhite wea grup pasap pelutoluhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur go las ni roha masudi ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hok ripe siat tanggal pitu sahat tu tanggal 10 November 2022 hatani tu hatta si piopota imana tersurat di sada Petrus sada ayat 25 alai namiad do rodi saleleng-lelengna ia hatani Tuhani ido hata na binari tahun Tuhamu akka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hok ripe boy mata jaha di pael nong pinasahat ni huriata marhite wea grup songoni mati ting ni huriata di bagasan mingguan di batama nama masu-masu hita Tapuji matuhatta siat buku ede nomor 827 ayat sada do tudukna marbungaran hatai hut tapapungu pilata
dihamu doho dame nasian Tuhan debata amata dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus manggonggom amasu-masu ngolumuna ali Tuhan makuling maho rade mahami manangi-nangi hatami damai di debatana sumurung sian saluhutna roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo na di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Horas madihita salutna. Damang dainang nahinahulongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tatangihon ma hata ni debata nagabe jamita di minggu tasadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis ima natarsurat di buku Maleaki bidutolu mamukasian ayat 10 sia rodi ayat 24 molo di hati Indonesia Maleaki 4 ayat 1 sampai 6 ihuto kamu ma di bagasar rohamuna hujahamatu hita saluhutna ai idama na Roma ari na marsigorgor songon pamurunan jadi dosen dorame sudah halak na jukat dohot halak siulahon hajahaton gabe marsijebur manasida bahenon ni ari na rosogot ninna Jahoba Zebaot dang adong tadi konon na dinasida nang urat nang rating alai bicar maanggo dihamu akan nama kabiari goargu mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni habongna gabe ruar mahamu jala panihal ni halon songon anak ni lobu akan ruar sian bara jadi dege-degeon muna mahalak parjahat ai doson sirabun nasida sogot ditoru ni palak ni pat muna di ari si bahenokku ninna Jahoba Zebaot say paingot-ingot hamu mapatik ni si Musa naposoki nahupatol has tu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhum idama suruaku matuhamu panurirang Elia patujolo di haroro ni ari ni Jahoba na bolon jala na sokali asa ibana paulakon rohani ama-ama tu aka anakna jala rohani aka dagdanak tu ama nasida asa unang roau makonahon uhum hamagoan tu tanoon ima anggo sahatna adong dosa da ede akala batak sude dombotosa dos donako na jala dos donang tuat molo sinuan hasang donatubu molo sinuan gadong donatubu molo sinuan naroa say naroa do naro molo sinuan nadinggan totu akan nadinggan ma naro di parngoluanon di dalam kehidupan kita sehari-hari ada reward, ada punishment, ada hadiah, ada bonus dan ada hukum. Hukum alam do. Bardo dos do nako na do tua nani nakinate. Artina nasa nata pahen, nasa nata ulahon di parngolota tapuota nai hobartu nata ulahon. Amanginang ala nang ikota puota do aha naing siulahonota naong siulahonota di parngolonon ima jalo ota siang Tuhani ditikiro ari ni Tuhani topik minggu ta sadarion ima naroma ari ni Tuhani ra padohanon dang baru do peta bikin sian siahete hota sian dakdanak kita nungata begi alai 1 tahun 2022 satu nama godang satu naong gabe na tua-tua kita dohot akalansia dang rodope ari ni Tuhani nambar gabus do Tuhani nang tiko satanai totu
dang semuanya teh akan namar hapor seaun di Tuhani di rajumi do jala di boto do na ikon rodo are Tuhan molo na kinta pahut-ihut epistel taya manginang na tarsurat di Evangelium Lukasi takas do nakin di paingot si Lukas hita asa jaga asa dungo naro mahala na manulu buarunin na banyak orang yang mengatakan dia adalah Allah. Banyak orang yang menyampaikan ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Jaga mahamu. Unang ihuton. Dungi adong do nakin piga tada nakin. Dung disukun akasisian nai guru nai. Aha mata dana. Neng rona maari. Godang do nakin amanginang di patorang. Narodo akka parsahiton. Lalo dohot akalan asing. Jadi mulu ta ingoti taingok ma di ari-ari parpudion. Piga ari nasalpu masa do banjir bandang di Barusraya. Di 1,5 bulan yang lalu masa do gempa bumi di Tapanuli Utara. Adong mise piga ari nasalpu. Adong topu mate sa keluarga, topu tarboto angko parmate na ngaliling. Ala nga sape bau kan gitu ya. Sudah nangon tada-tada dang nalaho mabain mabiar halak na porsea. Alai tada-tadaon totu mabain mabiar ma akka halak parjahat. Akasiulah hage duhon. Orang-orang yang tidak sesuai dengan firman Tuhan akan mengalami ketakutan ketika melihat dan mendengar tanda-tanda ini terjadi di dalam kehidupan kita sehari-hari. Alai molotu akan na burjumar roha, burjumar pangalaho. Tentu ini bukanlah sesuatu yang menakutkan. Karena kedatangan Tuhan bagi orang-orang yang percaya adalah sukacita yang besar. Amin. Ido tehe las ni roha do dihita moloro ari ni Tuhani. Betul. Jadi moloroan non ibana. Rade do hita. Mari kita renungkan. Tutu dorang rade au Tuhan. Tutu dong nong siap au ditikiro ari mi. Amanginang molo porsea do hita di Tuhani mardalan hita mangulahon akan adenggan di parngolota molo ropa jauh ni Tuhan dang mabiar audisi dang tahutan au ai gabe si parmonang do au rab dohot akan a porsea gabe panean di harajau ni debata amin mabiar hita molo ropa jauh ni Tuhani alai muruk marsak madele do hita moloro aka paru kiloni ndai do gok hamaolon hatani edetai partangisan do hape anggo hasianganon ale sonang do hita di son sonan bahasa hudok songani ay molo disukun parjamita nunga rade moloroan non unang majo. Kita masih menikmati kesusahan penderitaan manusia hidup di bumi ini. Alanyaha, aladang taatu si dope, dang tatada dope debata di holong nai, ahado si jalo otta, molodung salpu ariarita di Portibion. Natae tong do di tano odu na tumabo, na umuli hangoluan, salah doamu di siang manginang. Hapor suhon, parsahiton, taai di tanoon. Ala di buku panuri rangon. Pangukapon sa tabi, di pangukapon. Di dokdo. Di inganan na ibarwi, dang adong be hamatean. Dang adong be partangison, dang adong be parsahiton. Tidak ada lagi penderitaan. Tapi kita belum mengetahui, kita belum mempercayai itu semua kalau akan menjadi milik kita orang-orang yang setia di dalam Tuhan.
Saya talului, saya taulahon torus ganup ari ganup tokin di parngolot tahun marsigulut hita asa dapot ta sudena di hasianganon HP magoma todita tuahama dapot ta sude na di tanoon molo mago do hita marhite hite turpukon amanginang di paingo do hita na adong do persirangan aka si parjahat dok akana porsea ditikiro ari ni Tuhan. Molo taida nakin di ayat 10 sia. Ai idama na Roma ari na marsigorgor. Bahwa sesungguhnya hari itu datang menyala seperti perapian. Da ido jot di api naroko senita kan? Ada hari di mana ada sesuatu penghakiman, di mana orang-orang yang hidup di dalam dosa-dosa nakin di ayat 10 siai takas do didok songon pamurunan jadi doson durame sudah halak najukat dohot halak si ula hajahaton gabe marsi jebur manasida bahenon ni arina rosogot nina Jehovah Zebaot dang adong tadi kononna dinasida nang urat nang rating. Lihat luar biasa. Tidak ada ampun. Sampai ke akar-akarnya habis musnah. Doson durame nanakin sekam itu tidak berguna lagi. Dia dibakar, ketika dibakar menjadi abu dan abu itu akan terbang ditiup angin tidak terlihat atau ada sebagian yang semakin diinjak-injak orang. Ima parnguluon ni aka parjahati. Totu molo ngata botohi nama ate nama hita di api namar sigorgor yang menyala-nyala. Bukan hanya diri kita saja, sampai ke akar-akarnya. Tentu kepada keturunan yang ketiga dan yang keempat yang tidak taat dan setia kepada Tuhan pun menjadi bagian dalam penghakiman itu. Totu amanginang molo taidaon tarapul marohatta molo tabereng di parnguluota si ganup ari dia jarang itu ke gereja. Ay sodinggan ulon alay buasa boy so nang ibana teh gudang hepeng na boy manang tu dia ibana. Kita merasa kecewa, kita merasa sedih, seolah-olah Tuhan tidak berpihak kepada kita. Lihatlah on maapul-apul dihita aka partigori asobu molo tolapmu tangyakon molo sotolapmu pasobu udang mangapian hamu di aka parjahati ai tapuhon na do isogot dos donakona dos donang tuana. Dia akan memetik buah dari perbuatan kejahatan yang dia lakukan. Dungi nama ngihut malas ni rohatta muse dihita na toktong setia di parngulot tahun imanakin di ayat 20 alay bicar maanggo dihamu akka nama kabiari goarhu mataniari ni hati goran mardongan hai saron di linggom ni habongna gabe ruar mahamu jalapan hel ni halon songon anak ni lobu akka na ruar sian pa. Sukacita bagi kita yang percaya adalah akan terbit surya kebenaran. Mataniari hati goran. Tidak ada kegelapan yang mengalahkan terang. Sekecil apapun terangmu, sekecil apapun lilin yang kita pegang, dia akan bisa mengusir kegelapan yang ada di sekitarnya. Orang-orang yang percaya surya kebenaran mataniari hati goran isemai yang dikatakan di dalam kitab Maliaki ini adalah Yesus Kristus. Yesus Kristus yang menerangi kehidupan orang-orang percaya, membuat dia mengerti menjalani kehidupan seperti yang dikehendaki Tuhan,
Jadi manang ahape na masa di porngolota dang magabe madele hita. Dang gabe tahutan hita. Tahutan dalam arti ketakutan, tetapi takut akan Tuhan membuat kita penuh semangat, membuat kita berani menghadapi tantangan. Molo akana jukat parjahat dohot akana burju marroha sarupa doi tongdo rap nasida manaon hapor suhon di parngoluon. Sama-sama menderita, sama-sama bergumul, saleleng mangulu dope. Naing namoray manang napogus. Dagdanak naposo dohon na matua. Padida nang akaruas, situa nang akaruas. Sudah dohita manaon na porsu. Parjahat nang partigor, sudah do manaoni. Alay ahado ibarta tunasida na soporsiay, tunasida akka parjahati. Tunasida nasi ulah age duhoni yang menyimpang selalu dari jalan Tuhan. Apa beda kita? Perbedaan kita adalah surya kebenaran itu. Terang Tuhan memberi kekuatan, terang Tuhan memberi keberanian, terang Tuhan memberi hikmat bagi kita untuk mampu menghadapi persoalan. Amin. Uji hamu molo pojot pakilala amuna. Rohamu tu Tuhani. Adona masa. Masalah belum selesai. Tetapi yang terjadi adalah ada damai sejahtera. Ketika hati kita sonang, damai rohata. Totu Roma habisuhon nasihat Tuhani mengajari kita on mabai. Dibuka ma iukap madalan, ditunjukkan jalan keluar bagi kita untuk mengatasi masalah. Tapi orang-orang yang tidak dekat dengan Tuhan, yang tidak menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Tuhan, ketika dia menghadapi pergumulan dan pencobaan, gog hamaolon di parngolon ado na masa manikot. Dia akan putus asa dan mengakhiri hidupnya. Sudah selesai. Itu bedanya kita dengan orang-orang yang tidak percaya. Alani molo tak adopi pa hamaolon unang mabiar kita. Ai ido bagiata. Namang yuton au di dok Tuhan Yesus. Iso adahom madirina dituhuk ma silang. Manuhuk silang hapor suhod doi. Penderitaan. Orang yang memikul salib, dia sedang menuju pada kematian. Alani iya manginang, molo mardalan hita satu ujung ningolutta. Mate pehita. Ikon tetap dohita setia. Amin. Tetap setia. Orang yang setia, hanya mereka yang setia bisa melihat mujizat Tuhan terjadi dalam hidupnya. Molo dang setiahamu, dang porsehamu, dang bui idaun muna, halongangan na pinatupan di debata di parngolomu. Alay molo posrohamu, setiahamu, toktong marhap urusan tu Tuhan, idaun muna ma, halongangan na pinatupan itu hatta. Abul-abul musa itu hita akan na porsea iman akin dia 20 sana. Jadi si dege-dege muna ma halak parjahat, bereng dah? Molo ditiki parngoluton, taida mahera laki nama natuma bunguluna. Alai ditiki ari ni Tuhaniro akka partigori. Sidegeon nama akka parjahati. Songon orbuk seperti sekam yang tidak berguna mereka di bawah telapak kaki orang-orang yang percaya. Jadi unang madelihamu alaniaha. Karena kita akan hidup lebih lama, yaitu selama-lamanya daripada mereka yang hidup di dunia yang usianya terbatas saja. Mazmur 90 mengatakan umur ni jol masa dia dong 70 tahun. Lo bisiani hangaluton. Jadi kita bisa enak bahagia hidup ini menikmati ya 70 tahun. Ya kalau kita beruntung, ya puji Tuhan, dan tidak semua orang bisa beruntung seperti itu, bukan? Dan bersyukurlah kita yang beruntung. Amanginang opung yang kami kasihi. Mula lewat hitaboi, lewat saat tu lobisian pitu pului. Alai katanya. Yang mau dikatakan adalah umur kita terbatas di bumi ini. Saya ini sekarang udah jelang 48 tahun. Kalau dikatakan tadi 70, berarti umur saya hanya tinggal 22 tahun lagi kurang lebih. Ini nama bagi aku itanoon, molo tuk 70. Molo sogok do na Tuhani
Boy huwabati. Ada yang manginang. Muluan nonin na tuhamu. Boy apa tamu na unang majo Tuhan. Dang makan siang do peaw. Unang majo Tuhan. Ngamar jajau. Tuboruku. Ikon lau johami. Tu taman mini. Boy, tak bisa. Ate, naposo. Om Maarim, jangan dulu Tuhan, aduh belum mengoli aku. Sayang kali masih muda. Nggak bisa kita, nggak ada yang bisa menghambat. Adong dongan, bercerita ruas na. Iki mula na sida sian jabu ni geleng na. Jadi neng membuat bagasi pesawat. Lau main naton, Pak. Neng tu kamar mandi setabi, idok Pak. Lau jo satokin. Bereng anon kopertaida, adong pitana na merah. Adong pitana na merah, olo. Lau main naton. Mula ibana, ibereng mah tuh tempat pengambilan bagasi. Kok rame orang, riuh gitu rame. Ya, hana masan orana. Lau ibana, HP amatana nunga peak, nunga mati. Dan diperiksa memang nggak ada lagi, sudah mati. Baru sebentar saja. Pak, aku ke kamar mandi sebentar. Ambil koper kita, pita warna merah. Berapa lama sih ke toilet? Paling lama 10 menit, paling lama 15 menit. Ngadang-ngadong gue. Bisa dikatakan, tadi dia masih jawab saya, tadi dia masih bicara. Nggak bisa. Moloro ari ni Tuhani, dang adong be naboi mangabat. On au Tuhan. Ngara dia au. Dok kamu masongon. Barani hitang? Nggak biar. Ala tarajumi do be pardosa hitake. Ido teh, anggolani ido tarajumi bertobat lah teh. Bertobat mak. Adong do petiki dile Tuhan itu hita. Marhamu bauni roha omma pangido turpukon di ayat 24. Asa ibana paulakon roha paulakon. Rohani ama-ama tu ak anakna. Jala rohani akadagdanak tu ama nasida. Asa unang roau makonahon uhum hamagoan tu tanoon. Sude nangon di pasahat Tuhani. Asa marhamu baon ni roha dohita. Bican di lehot Tuhani dihita. Songon edet tahi. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidupku sudah menjadi berkat. Berarti selagi kita masih hidup, bergunalah hidupmu. Marparbuhe manguluton, parjoloma di keluarga tak. Taida manakin amanginang. Ama-ama tu anakna, rohani akadagdanak tu amanasida. Amatta tu inatta, jemolo dong. Napa soal do amatta do inata noaeng anon toritio matangan na otik nayo na mati kita pak ma asai be mangemah kita jo asa songon na mesra batu lapo petaho ya bertobatlah anak-anak ada di sini pemuda remaja berapa waktu lagi sih pemuda-pemudi bisa melihat orang tuanya. Kalau tadi Alkitab kata sampai 70 tahun, kalau sekarang bapak mama 58, hitung mundur aja. Tinggal berapa tahun lagi. Kalau Tuhan izinkan sampai 70. Kalau tidak, berapa lama lagi? Berbaliklah. Tabau bamarohatta. Tamulai masian dirita. Molo nunga tamulai sian dirita totu marbuhal-buhal maon. Aruar sian bagasta. Pasu-pasu mahita tuhu maliak kita. Amin. Jadi tutu ma edetai molo dung salpu ari-arita ngasuda gogota nga dipake Tuhani hita gabe pasu-pasu. Alania manginang unang bema biar kita. Adong do petiki manang sajom nai, manang 2 jom nai, manang saminggu nai, manang sabulan nai. Bican marhosa hita kesempatan doi dile Tuhan. Bertobatlah. Sukun diriku, sukun dirim. Tu dia ho dung mate ho itu kan di nian detai tu dia ho dung mate ho alusima jepek dikin ujung naro tu dia ho dung
dung mate. Molo hajahaton dope, molo hasonangan portibi dope na tagulut. Siap-siaplah. Tu abi namar si gorgori mahita. Alai, molo naing dohita partohap di arah jauh ni debata. Maporus mahita di Tuhani, marsi hohot mahita di hatana. Ido nakin, sai paingot-ingot hamu mapatik ni si Musa ni nanakika. Nah posoki, nahu patol has tu ibana, uju di Horeb tu sandok Israel, akapatik dohot uhum. Mahata ni debatai. Ingot tamu mai, jadi dang holan si panangin-angin sabing. Tidak hanya mendengar, tetapi kita harus menjadi pelaku firman yang setia. Martua mahalak na tumangihon hatan di debata, jalan na upiopsa ido hatan di Tuhani, dung ditajaha epistel tai. Tidak hanya menjadi pendengar, tetapi kita menjadi pelaku firman yang setia. Jadi ketika kita sudah hidup di dalam kebenaran, di dalam firman Tuhan, dang bemadel hita mangadehon. Maranatha ro dang besongonnya to. Say mardongan olopol. Enggak, itu adalah lagu pengharapan, lagu sukacita bagi mereka yang percaya. Maranatha ro Tuhan, amin say tibu maro. Enggak ada ketakutan, amin. Jangan takut. Tinggalkan kejahatanmu, masih ada waktu. Hari Tuhan akan datang. Satu-satu nama kita akan dibacakan. Saya selalu mengatakan kepada semua jemaat yang saya khotbahi, kita menghadapi kematian ini seperti giliran dapat arisan. Allah hamudang dapotan? Molo arisan? Enggak kan? Kematian itu pun demikian. Semua pasti dapat giliran. Tinggal tunggu. Sedona parjolo, hamudo parjolo manang au parpudi. Gak mau kalah pendetanya ya. Manang au parpudi hamu parjolo. Sama aja. Siapa saja duluan, semua akan dapat giliran. Yang menjadi jaminan, menjadi keyakinan pada diri kita masing-masing. Katakanlah, molo roban jauh ni Tuhan, molo salputikion, molo bicar bitang si payas, jala sahat matu gijang akan atinubus nai. Au madisisada. Amin. Dok kosongoni. Molo jauh ni Tuhan tak akagoar di pustaha, di bain asin rohana ahama alusta. Oh Tuhaku au dison. Barani hita? Tong mabiyar ini ya do. Hape nga sa tong aja mo pasah jami taon. Herana mariswang do ba? Ale pa husor-husor hamu mayati. Papos marohamuna unang madeli. Tuhuk masilangi. Bagiat tadi. Mulodang ulo hamu manuhuk siangi. Pwedo kami manon. Sonang mamodom hona martuai. Mula do si. Holan akan naung sonang modom do. Naso manuhuk manang menanggung beban. Artinya akan naung mate. Ale mulu mangulu do pehita. Tetap berpengharapan, tetap percaya kepada Tuhan. Boy do tay dehon bupe de nomor 544. Ya. Oma hagogo otake pakirimota edeo kamu ganuk ari ganuk tiki. Asa berani hita menghadapi parmulota jala pos rohata panean do hita di harajaon ni debata. Imana kinawe deo nakina parpuli. Semangat ya, penuh pengharapan lagunya. Tuhan molo salputikion, molo besar bintang si payasi. Jala sahat matu gicang akan atinobusi. Doho tau di bai Tuhan talau tusi. Molo tuon di Tuhan ta akan ho ardi pusat di bai Anu
di bagasan pos ni roha, di bagasan las ni roha nasian surgoi. Amin. Mau lihat ya maali Tuhan di hatam, na mangapuli hami aka yanakonmu, na mangadobi gok hamaolon di tanoon. Marhite-hite hatam na marsaringar di parpunguan nami sadarion, tarapul marohanami. Ay taruli tupal hanguluan, taruli las niro hadohami akan aporsea. Mau lihat ema Tuhan, manoktong mahaluaw ni di parnguluan nami, sahat di hasusuda ni bohal nami. Jala gabe panean mahami di harajaonmu, gabe partohap hingulu nasora sudai. Mau lihat ema Tuhan, pargogoi urupi hami. Asa marhamu wau ni roha hami, mololas dope roha nami mangulahon akka hagiduhoni, molosonang dope roha nami menikmati akka parngoluon na di tanoon. Dao sian dalanmu asiroham Tuhan, pauba maroha nami, asa mulak hami tu dalan hasip tongani, utadi kok kami dalan hajahatoni. Mau lihat ema Tuhan, pasu-pasu mahami saluhutna, pargogoi lau mangulahon hatam, asa tutu mahami gabe panean di harajaon. Pasu-pasu masaluhut ruas muna pungu di parmingguon sadarpon, disude akan naniula tangan nasida, homa Tuhan nama masu-masu, asa marlas ni roha nasida, mamake saluhutna aka pasu-pasumi di parngulon na si ganup ari. Jala pake mahami saluhut na Tuhan, gabe habaoran ni pasu-pasum, asa tutu mahami si ula hatami di parnguluan nami si ganupari. Ale Tuhan, martangiang hami disude aka amanami inanami parhalado partohonan songoninang naso partohonan. Nama meleho diri nama kobasiho di tonga-tonga ni huriam, urupi tong pargogoy na sida, dinalaw manghula aka pakobasion di tonga-tonga ni huriamon. Molotung pegodang aka hamaolon na niadopan nasida, papos rohan nasida Tuhan, na donganan mudo nasida, sahat di ujung ni tanoon. Mau lihat ema Tuhan, parsaori ma hami di parsaoranon, asa gok dame dohot las ni roha hami. Ale amang pardinggan basa disude aka program pelayanan di tonga-tonga ni huriam, tarlumobi mana naing mamasuhi masa advent hami, doho di aka perayaan Natal. Tuhan ho mana paradehon rohana yas, rohana serep di hami, asa tutu mahami, manomu-nomu ari haroromi di advent na naing hutomu hami, doho las rohanami, majakon di ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala marhite-hite aka panomu-nomuon nami, markos ni roha hami, madalani aka parnguluan nami si ganup ari. Ale Tuhan, marlas ni roha hami sadarion di akar ruas ni huriam na marulang tahun di nasa mingguon di tanggal 7 November sa tu tanggal 10 tulu sadarion. Homa Tuhan na manabay hay pason gajang ni umur do akalas ni roha. Songoninang di aka keluarga na barulang tahun di dongan parsaripon na sida. Homa Tuhan na mangalehon las ni roha. Manabay hay pason do hata kahagugoon. Asa toktong na sida mamujihok di parngulon na si ganup ari. Mau lihat ema Tuhan, disude pasu-pasum na pinalumehonmu disude ruasmu, di na las rohana sida mamujiho, marhite-hite aka pelian na pinasahat na tuho Tuhan, marhite pelian minggu, pelian bulanan manang pelian tahun, dohot aka ucapan syukur Tuhan jalo mapelian aka ruasmi, gabe uap na hucus di adopanmu, jala urubi pargogoy aka parhaladom, lau mamake saluhut nai pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriaon songoninang di portibion. Tuhan marningot hami tu akadongan namin atongon di bagasan parkilon, di bagasan perjuangan hidup. Homa Tuhan na margogoyhon nasida, natongon di bagasan arsak ni roha. Homa Tuhan na mangapuli, na mangalehon las ni roha di nasida nasian hoy. Songoninang tu akaruas ni huriam na marsahit. Hutangnya ko kami ma amanami, inanami, ima inang nyonya si hotang boru sihan, amang si hombing boru panjaitan,
amang RJ hutagaol inang sida balok. Songon inang akar ruasmu nasoboy huguari hami ganup marsada-sada. Tuhan manatap mahotu akar ruasmon asiroham. Apeho matangamu nalabohi madao ni pamatang nasida. Asa taruli hay pason nasida. Hagogoon nasian hoy. Asa mula gogo nasida. Lau mangulahon akka ulaon na si ganup ari. Moliate matuhan. Upasat hami masaluhut na ngulo nami diho. Asa ho matuhan na mga ramoti. Jala mamasu-masu hami. Ali Tuhan. Sun nama parmingguan namion. Alay molo asidot tolong ni rohami. Dang marna sudah dian parnguluan nami. Alani i ali Tuhan. Tinalaw mulak kami anon sian bagat joromon. Ho matoktong na madongani mamasu-masu kami. Sahat di bagas nami be. Pajupadot keluarga na hinaholongan ni rohan nami. Jala ho matuhan na mamasu-masu kami dohodongan sa bagas nami. Mga sahon Tuhan Yesus. Upasat kami masaluhut Pangidoan nami. Mauliate madiho Tuhan. Amin. Tamang dainang nahinahulongan tapasahat mapeliata na dumenggan tutuhata ima pilihan khusus nagabi peliata pilihan paduahon puhut mata endehon buku ende nomor 116 di topahodo aw. Tung basa-basami
Bulu pertunion manahan di ujian, otoni barbadiai sehom marajaki. Ale debataki si tolu sadai mongoti rohati barbadi ai mai sai malamu tanda gogo tulang paganda manaku haluao mamio atuao ni ama anatoni nato pujiomi. Tatangnya kon mapiliata martangyang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut seleon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masianan lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasaya kami pilihanon. Pati bulhon na rajaon mo dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni seleon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon hi Rodi amataku Hosado godoki Rodi saluhut artaku Upasaha itu naso satu tuduh. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomone roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay dona pula marajao dohot aku Rodi hasana saleleng dilelengna Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin, amin, amin. Selamat hari Minggu Madita Salutna Horas. Horas.
Molo rupa jori Tuhan, molo sang putih kion, molo besar bintang sipai